Pamiarsa, para seniman ring Buleleng mapinunas ring pemerintah Kabupaten Buleleng, mangda urati tur nyokong kawéntenan karya cipta seni miwah para seniman lokal ring Buleleng. Kahanan inucap kauningayang oleh Ketua Paguyuban Seniman Bali Buleleng majeng Penjabat Bupati Buleleng. Acara rembug tahunan sané kamargiang olih Komunitas Jurnalis Buleleng antuk tema Menitip Asa pada Pemimpin Baru, kasarengin olih para krama LSM, jajaran Forkopimda, miwah jurnalis sané polih amongan ring Buleleng, tur kamargiang daweg rahina Soma tanggal 23 Désémber lintang. Gedé Pandé Olit pinaka Ketua Paguyuban mapangapti majeng pamréntah mangda urati ring para seniman Buleleng. Santukan salami puniki para seniman inucap setata ngamargiang parikrama seni masolah ring panggung terbuka Taman Bung Karno Singaraja, sakéwanten nénten wénten uratian wiadin sokongan saking pamréntah. Sendiri. Jadi dari dia untuk dia, mungkin bisa ditiketing, jadi dari desa mana ingin pentas misalnya, mau baruk, jadi mereka membawa massa sendiri dengan bayar tiket mungkin 5.000 rupiah dan kembali ke mereka, ke pelaku seni itu sendiri, itu tentunya bisa. Dané mapangapti kahanan sakadi punika, nénten kantos ngicalang rasa tresna krama nelebin taler nglestariang kesenian Bali. Santukan seniman lokal Buleleng antuk parikrama sané kamargiang, rumasuk ring parikrama nglestariang seni miwah budaya lokal. Antuk punika dané ngaptiang seniman Buleleng molihang sokongan taler uratian saking pamréntah sajeroning nglimbakang taler nglestariang kesenian Bali. Yasri Yuli, Bali TV.